Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv rov tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob hauv chav hais dab neeg ntawm no. Zaj me neej neeg hnub no kuv muab coj los tham ntawm no muaj lub npe hais tias nco txiv txoj kev hlub los yog nco txiv lub txiaj ntsim. Yog li zaj me neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug me kwv los yog ib tug me nus nyob teb chaws Nyab Laj muab tuaj. Tus me nus no nws hnub nyoog tseem hluas hluas heev li, hnub nyoog muaj 25 xyoos xwb. Nws tau sau tsab ntawv no tuaj hais tias, hnub no yog ib hnub kuv tu tu siab thiab kuv mam li xav txog txhua tsav txhua yam los yog muaj ntau ntau yam nyob hauv kuv lub neej. Yog li kuv yuav muab coj tuaj mus tham rau saum huab saum cua pub rau peb ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws ho nrog kuv mloog. Yog li tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej ho los nrog kuv koom tus me nus los yog tus me kwv ntawm no nws zaj neej neeg thaum pib mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas. Tus me kwv no nws tau hais tias nyob rau ntau ntau xyoo dhau los nws tsis paub hais tias xyov yog thaum twg los yog xyoo twg lawm, tab sis nws txiv hais rau nws hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd sib yuav los tau ntau ntau lub xyoo nkawd tsis muaj me tub me nyuam. Ces nyob rau muaj ib lub xyoos kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li muaj kuv. Thaum nkawd muaj kuv nyob rau hauv kuv niam lub plab tau cuaj hlis tom qab thaum kuv niam yug tau kuv los, ces yug tau ob lub hlis xwb, ces kuv niam tau tag sim neej mus lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej sib yuav thaum nkawd hluas hluas, tab sis mas nkawd yeej tsis muaj me tub me nyuam li, nkawd twb los laus lawm. Kuv txiv nkawd twb muaj 40 tawm xyoo, nkawd mam li muaj kuv. Thaum nkawd yug tau kuv los tau ob lub hlis xwb, kuv niam mob hav heev, lawv saib lawv hais tias yog raug dab. Ces kuv txiv lawv mus nrhiav neeb nrhiav yaig los ua los ua tsis caum cuag, caum tsis tau kuv niam rov qab los nrog kuv nyob lawm. Ces kuv niam tuag tso kuv tseg ua ntsuag puag thaum kuv tseem me me. Ces kuv txiv hnub nyoog laus laus lawm, kuv txiv yeej tsis yuav poj niam thiab kuv txiv tu tu siab. Kuv txiv hais tias tsam yuav tau lwm tus los txog tsis hlub kuv ces kuv txom txom nyem. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li tsis yuav poj niam, kuv txiv ua ib siab zov kuv. Kuv niam tuag tso kuv tseg puag thaum kuv tseem me me yau xwb. Kuv txiv wb txom txom nyem, wb yog ib tsev neeg txom nyem, tab sis kuv txiv yog ib tug neeg nquag, ua liaj ua teb los wb yeej tsis tshaib plab, wb yeej tau mov noj. Muaj qaib muaj npua nrov nroo ntws, xav noj nqaij qaib nqaij npua los kuv txiv yeej muaj tua rau kuv noj. Ho nyob rau lub sij hawm thaum kuv tseem me me, kuv niam tau tag sim neej, kuv txiv kuj tsis pom qab yuav mus nrhiav mis qhov twg rau kuv noj. Kuv txiv tsuas yog niaj hnub mus tuav hmoov nplej, zom hmoov nplej coj los ua kua dis pub rau kuv noj xwb. Kuv txiv maj mam cawm kuv ib hnub kuv loj zuj zus. Tom qab thaum kuv twb loj hlob muaj hnub nyoog 6 xyoo, kuv mus kawm ntawv, kuv yeej nco ntsoov hais tias kuv txiv hlub hlub kuv, kuv txiv niaj hnub xa kuv mus kawm ntawv xwb. Kuv txiv txhawm zias txhua tsav txhua yam los rau kuv. Kuv txiv mus ua dag ua zog, mus ua liaj ua teb kom kuv tau zaub tau mov noj. Kuv txiv tseem niaj hnub mus ua dag ua zog kom tau nyiaj rau kuv mus kawm ntaub kawm ntawv thiab. Nyob rau tom qab ntawd thaum lub xyoo kuv loj hlob kuv mus kawm qib siab, kuv txiv niaj hnub xa kuv mus kawm ntawv. Ua ntej thaum kuv txiv yuav xa kuv mus mas kuv txiv yeej hnav ris tsho kom cob xub ntxiag ua khwv tsam kuv txiv hais tias tsam kuv poob ntsej poob muag rau kuv tej me phooj me ywg. Kuv txiv yeej tsis lam hnav ua dog ua dig zoo li thaum lub sij hawm kuv txiv mus ua dag ua zog ntawd. Tab sis kuv ho yug los yog ib tug me tub khib dwb los yog ib tug me tub tawv ncauj, kuv yeej tsis paub tsis huab hwm kuv txiv. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd kuv nim xav twj ywm hais tias ua li cas kuv txiv wb yuav txom nyem tag npaum li no, thiab kuv txiv hnav ris tsho cob xub ntxiag xa kuv, los kuv yeej hais rau kuv txiv hais tias Ua cas kuv txiv yuav hnav phem tag npaum li thiab kuv txiv yuav tsis paub hais tias tsam kuv txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg. Kuv cem kuv txiv, kuv qhov muag dub nciab dub txig rau kuv txiv xwb, tab sis kuv txiv yeej ua tib zoo ua zoo luag ntxhi rau kuv xwb. Vim kuv yog ib tug me nyuam txom nyem ua ntsuag puag thaum me los, tab sis vim kuv loj ces xwb, kuv tsis loj siab, kuv tsis txawj huab hwm kuv txiv, kuv tsis txawj hlub kuv txiv. Kuv txiv xa kuv, kuv tseem cem kuv txiv thiab. Muaj ib hnub kuv cov phooj ywg peb tab tom tawm tuaj mus ua si nraum kev loj, peb kawm ntawv lawv tso so, los yog tso so li ob peb nas this ntawd, kuv cov phooj ywg peb tawm tuaj mus ua si sab nraum zoov. Peb tuaj mus muaj ib hnub tab tom ntsib kuv txiv mus ua zog caij ib lub tsheb cav los yog ib lub mos taus, mus ua zog tab tom thauj ob hnab khoom los txog ntawm kev, kuv txiv los ntog tsheb. Los ntog tsheb kiag ntawm peb ntawd, peb sawv daws pom kuv cov phooj ywg hais tias, Ab, tus ntawd puas yog koj txiv? Ces zoo nkaus yog koj txiv ntog tsheb tod lawm sub as. Thaum ntawd kuv txaj txaj muag rau kuv cov phooj ywg, kuv yeej tsis nco hlub kuv txiv li. Kuv nim hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, Tus ntawd twb tsis yog kuv txiv os, kav liam peb kav tsij mus. Kuv tseem tau hais li no thiab kuv yeej tsis pab kuv txiv tsa kuv txiv lub tsheb. Ces kuv txiv ntsia ntsia peb ces kuv txiv ntshai tsam ib chim kuv txaj muag, kuv txiv ua tug tsis hu kuv, ua tug tsis paub kuv thiab kuv txiv nyo rau hauv lawm. Kuv txiv maj mam tsa kuv txiv lub tsheb sawv. Kuv cia li khiav khiav caum kuv cov phooj ywg mus xwb, kuv yeej tsis quav ntsej txog kuv txiv li thiab. Yog li kuv txiv kuj yeej paub lawm hais tias tej zaum kuv txiv txom txom nyem thiab kuv txiv yog ib tug neeg ua dag ua zog xwb, es ntshe kuv yuav txaj txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg. Kuv txiv yog ib tug neeg txawj txawj xav thiab kuv txiv kuj tsis tau xav dab tsi qhov kuv tsis pab kuv txiv. Muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv, kuv tej phooj tej ywg lawv kov xov tooj, lawv niam muaj cov xov tooj iPhone mas lawv muab coj los kov, koj niam saib kuv lub, kuv saib koj lub. Es lawv muaj cov xov tooj iPhone zoo zoo, kuv ntshaw ntshaw los kuv twb tsis xav hais tias kuv txiv yog ib tug neeg txom nyem, es kuv tsis txhob ua li ntawd rau kuv txiv, vim kuv yog ib tug tub tsis txawj xav, tsis paub hlub tej laus, tsis paub hais tias niam tuag tso tseg puag thaum tseem me me, es txiv ua kab ua noog cawm, txiv ua kab ua noog tu, es hnub no kuv thiaj loj, kuv thiaj muaj txoj sia, muaj lub dag lub zog loj, es kuv tsis txawj xav. Es kuv pom kuv tej phooj ywg kov xov tooj iPhone mas kuv ntshaw ntshaw kawg nkaus. Kuv thiaj li tsis xav kawm ntawv li, kuv thiaj niaj hnub lam mus kawm ntawv los kuv twb tsis nkag tom tsev kawm ntawv thiab. Muaj ib hnub kuv tus xib fwb thiaj li tau hu ib tsab xov tooj rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv tuaj mus ntsib xib fwb, vim hais txog ntawm kuv txoj kev kawm. Thaum ntawd kuv txiv yeej poob siab nthav hais tias tej zaum kuv muaj qhov tsis zoo lawm los yog ua li cas. Kuv txiv tuaj mus ntsib xib fwb, kuv txiv tuaj mus txog, kuv txiv wb mus txog ces kuv txiv hais rau xib fwb hais tias yog ua li cas. Xib fwb hais rau kuv txiv hais tias, koj tus tub no tuaj kawm ntawv lam tuaj xwb, tuaj yeej tsis txog tsev kawm ntawv thiab tuaj ua si, yeej tsis rau siab kawm ntawv li tej me tub me nyuam thiab tuaj los yeej tuaj tsis txog tsev kawm ntawv li. Nyob nyob tuaj ib zaug xwb, xav tuaj ces tuaj, xav rov ces rov xwb. Xib fwb hais li no rau kuv txiv, kuv txiv tu tu siab, kuv txiv kua muag poob dawb vog. Kuv txiv hais rau xib fwb hais tias kuv txiv hlub hlub kuv, kuv txiv tseem npog kuv lub qe thiab. Kuv txiv hais rau kuv hais tias, hais rau xib fwb hais tias, xib fwb, nej ua siab loj, pab saib xyuas kuv tus me nyuam, pab qhuab qhia nws kawm ntawv thiab. Tej zaum kuv tsis nyob hauv tsev es yog nws muaj mob muaj nkeeg, nws ua tsis tau noj nws thiaj tsis tuaj xwb. Kuv mam li saib xyuas nws kom zoo tshaj thiab nej ua lub siab ntev rov txais nws nkag tsev kawm ntawv dua. Thaum no xib fwb thiaj ntsia pom kuv txiv quaj quaj, thiab kuv txiv laus laus kawg lawm plaub hau twb dawb tag. Los kuv tseem tu siab qees hais tias kuv txiv mas nws yog ib tug neeg pluag, tsis txawj khwv noj khwv haus li luag tej txiv, tsis txawj khwv noj khwv haus li kuv tej phooj tej ywg. Kuv thiaj txom nyem, kuv thiaj tsis muaj lub ntsej muag tuaj kawm ntaub kawm ntawv, kuv thiaj tsis muaj lub ntsej muag nrog luag tej kawm vim kuv tsis muaj xov tooj iPhone. Yog li kuv tseem xav thiab kuv tseem hais li no rau kuv txiv xwb. Kuv txiv ua tib zoo hais rau xib fwb tag, kuv txiv coj kuv rov qab los tsev. Thaum kuv txiv wb los txog tsev, kuv txiv hais rau kuv hais tias, me tub, ua cas koj thiaj tsis kawm ntawv, koj thiaj li xav kawm ces kawm, xav los ces los, xav mus ces mus xwb, yog vim li cas? Kuv tseem cem kuv txiv hais tias, koj tus ntsej muag laus ntawm koj tsis txhob hais hais, kuv niam tuag tso kuv tseg puag thaum kuv hnub nyoog tseem me me, es koj twb tu kuv los loj hlob, es koj txom nyem tag npaum koj niaj hnub ua dam ua zog xwb, kuv txaj muag. Thiab tsis tag li ntawd los koj pluag pluag niaj hnub mus ua dam ua zog xwb. Kuv ntshaw ntshaw xov tooj iPhone los koj twb yuav tsis tau rau kuv. Koj sim saib ntawm no mas koj yuav tib lub xov tooj hu rau kuv no xwb, es kom koj hu tau rau kuv xwb. Es lub xov tooj no xwb es kuv yuav ua dab tsi? Kuv yuav cas kawm tau ntawv, vim koj twb tsis yuav lub xov tooj iPhone rau kuv ne. Koj tsuas yuav lub xov tooj hu no rau kuv xwb. Koj sim tig rua qhov muag mus ntsia kuv tej phooj tej ywg seb. Luag tej mas niam thiab txiv muaj nyiaj nplua nuj, luag yuav xov tooj iPhone, yuav xov tooj zoo li zoo xwb, kuv txaj txaj muag li, kuv thiaj li tsis xav mus kawm. Kuv tseem cem li no rau kuv txiv thiab. Ces kuv txiv tu tu siab, kuv txiv yeej tsis cem kuv ib los li lawm. Kuv txiv hlub kuv heev li, vim kuv txiv paub hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag thaum me me los. Kuv txiv nim ua kab ua noog cawm kuv. Hnub no kuv loj hlob, kuv tiav hluas nraug los kuv txiv tseem tsis tau muaj txiag nplua nuj li luag tej, thiab kuv txiv tsis txawj khwv rau kuv noj. Kuv lub neej nim tsis caum cuag kuv tej phooj tej ywg, kuv nim yog ib tug me nyuam ntsuag txom nyem thaum me los txog thaum loj. Kuv txiv nim xav li no, kuv txiv hais li no rau kuv, vim kuv txiv yog ib tug tib neeg txawj txawj xav heev li. Ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tu siab. Hnub no kuv txiv los laus lawm, kuv txiv khwv tsis tau noj tau haus, tab sis kuv txiv yuav ua kab ua noog cawm kuv, kuv txiv yuav mus ua dag ua zog cawm kuv, kom kuv kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv hais tej lus no los kuv yeej saib kuv txiv tsis muaj nqis. Kuv yeej tsis nav thwm kuv txiv los yog kuv yeej tsis quav ntsej kuv txiv tej lus hais li thiab. Ces suav txij li hnub kuv hais rau kuv txiv hais tias kuv tsis muaj xov tooj iPhone siv, kuv ntshaw luag tej li siv, kuv thiaj tsis rau siab kawm ntawv. Suav txij li hnub ntawd los kuv pom tau hais tias kuv txiv rau rau siab mus ua dag ua zog. Kuv txiv niaj hnub mus ua dag ua zog, muab nrab qaum mus tiv tshav, muab xub ntiag mus tiv av. Kuv txiv nruab hnub los kuv txiv tseem mus ua zog muag ub muag no, muag khoom thiab mus ua zog tsawv khoom rau ub rau no. Mus ua zog, yog hais tias muaj leej twg ntiav mus ua zog lawm es tsaus ntuj 11 2 moos mam los los yeej muaj. Ces kuv txiv suav hnub suav nyoog yuag zuj zus, kuv txiv yeej noj tsis tau mov li. Tab sis kuv yeej tsis nco ceev faj yuav hlub kuv txiv, vim kuv xav hais tias niag ntsej muag laus no yog ib tug ntsej muag laus ruam khwv tsis tau rau kuv noj kuv haus. Hnub no kuv lub neej thiaj li zoo li no. Thiab tej zaum kuv nim xav hais tias kuv txiv yeej tsis pab kuv niam thiab kuv niam thiaj tau tag sim neej mus lawm thiab hnub no kuv thiaj txom nyem. Tab sis mas qhov tseeb tiag vim kuv tsis txawj xav, kuv twb tsis xav hais tias kuv txiv no nws kho kuv niam los yeej kho kawg tsis tau vim kuv txiv yeej tsis xav plam kuv niam mus. Qhov thib ob tuaj los kuv txiv yeej hlub kawg kiag hais tias thaum kuv niam tau tag sim neej kuv zoo nkaus li tus me nyuam noog liab qab xwb. Kuv txiv twb tsis muaj mis rau kuv noj. Kuv txiv ib ke mus ua dag ua zog, ib ke mus ua liaj ua teb, ib ke los tu kuv, kuv txiv txom nyem tshaj plaws. Tab sis kuv yeej tsis tau xav txog tej no vim kuv yeej tsis nco txog pom kuv txiv txoj kev hlub li no. Vim kuv yog ib tug me nyuam tsis mloog lus los yog ib tug me nyuam tawv ncauj, tug me nyuam siab phem. Muaj ib hmo kuv txiv mus ua zog los 11 moos ib tag hmo kuv txiv mam los. Kuv txiv los txog nraum zoov, kuv txiv caij tsheb los kuv yeej hnov lub suab tsheb mos taus nrov nrov los rau nraum maum zoov lawm. Kuv hnov kuv txiv khob khob qhov rooj hais tias kom qhib qhov rooj, tab sis kuv lub siab phem kawg kiag nkaus li. Kuv tseem xav hais tias niag ntsej muag laus no mus ua zog xwb es niam mus ntuj teb tag hmo mam li los thiab. Luag tej es mus ua laj ua kam thiaj li los ntuj teb tag hmo as. Ua cas tib tug ntsej muag laus no xwb los mus ua dag ua zog xwb, niam mus ntuj teb tag hmo no mam li los thiab. Ces kuv xav li no, ces kuv rov qab kauv pam pw taub hau lawm. Kuv hnov yog kuv txiv lub suab ces kuv xav no ces kuv kauv pam pw vov taub hau, ces kuv tsis teb kuv txiv li lawm. Ces kuv txiv wb lub tsev lub qhov rooj phem phem xwb ces kuv txiv mam maj mam dawj dawj tau kuv txiv mam los pw. Ces kuv txiv xav hais tias tsam kuv muaj mob los yog kuv ua li cas, kuv txiv los qhib loo rooj txag los yog daim ntaub, kuv txiv hais rau kuv hais tias, me tub, koj puas muaj mob qhov twg es kuv hu koj es koj ho tsis hnov? Kuv txiv tseem ua tib zoo los hais li no rau kuv xwb. Tab sis kuv lub siab phem phem, kuv lub siab twm twm xeeb, kuv tseem hais rau kuv txiv hais tias, tej tug laus tag li koj es koj tseem mus ntuj teb tag hmo dab tsi mam li los thiab? Kuv txiv tu tu siab, kuv txiv yeej tsis hais li cas li. Kuv txiv yeej tsis hais tias yog kuv txiv mus ua dag ua zog los yog kuv txiv mus dab tsi. Suav txij hnub ntawd los kuv txiv paub hais tias kuv tu siab thiab, cia kuv ntshaw ntshaw lub xov tooj iPhone. Kuv txiv rau rau siab mus khwv, khwv tau nyiaj kuv txiv coj los cia, maj mam khaws cia ib qho me me zuj zus, ib nrab coj los rau kuv siv, ib nrab coj los khaws cia. Thaum kuv txiv muab coj los khaws cia, kuv txiv suav hnub suav nyoog, ib hnub zuj zus seb puas tau txog kuv hnub yug. Yog li txog hnub kuv hnub yug, kuv txiv thiaj yuav tau lub xov tooj iPhone no los rau kuv. Thaum kuv txiv yuav tau, kuv txiv muab coj los tso rau ntawm lub rooj. Kuv txiv tau sau ib tsab ntawv tseg hais tias, me tub, suav txij li hnub kuv mus ntsib koj cov xib fwb los txog, kuv paub hais tias koj tu siab heev rau kuv, vim kuv yog koj ib leej txiv. Koj ua ntsuag puag thaum me me los loj hlob li no, kuv ua tsis tau ib yam dab tsi pub rau koj, vim kuv yog koj ib leej txiv ruam, tsis txawj khwv noj khwv haus, niaj hnub ua dag ua zog xwb. Hnub no, niaj hnub tam sim no kuv mus ua dag ua zog, kuv muab nrab qaum coj mus tiv tshav, muab xub ntiag mus tiv av. Lub hws los ua lub dej, lub dej los kawg ntws ua li lub hws xwb. Kuv khwv niaj hnub khwv nruab hnub hmo ntuj no txhawm zias kom tau lub xov tooj iPhone no los rau koj. Yog li hnub no kuv yuav tau lub xov tooj iPhone no raws li koj lub siab xav, raws li koj lub txoj kev ntshaw, thiab hnub no yog ib hnub yug koj me tub es kuv muab rau koj. Es nyob hauv kuv lub siab hauv kuv lub neej, kuv txoj kev khwv iab khwv daw los rau koj los txhawb koj, ces kuv tsuas los xaus txij li no lawm xwb. Hauv kuv lub hlwb thiab kuv txoj kev xav, kuv lub kua muag tsis quaj los kua muag yeej tsis los lawm, quaj los kua muag yeej tsis los lawm, vim kuv yeej tsis tshuav ib lub kua muag nyob rau qhov twg. Suav txij li hnub koj niam tso wb tseg, es koj tseem me me ntsuag ntsuag no, kuv tu koj los loj hlob los txog niaj hnub niam no. Kuv twb quaj quaj los txog niaj hnub niam no, nyob rau hauv kuv lub qhov muag tsis tshuav ib lub kua muag ib teev kua muag lawm, tsuas hnov kuv txoj kev mob, mob hlwb mob qhov muag, es tsis hnov ib yam dab tsi zoo, tsis muaj ib lub kua muag twg yuav poob los ntxiv lawm mog. Es suav txij hnub no mus ces koj tau lub xov tooj iPhone no lawm nawb. Ces kuv txiv tau sau tsab ntawv hais li no rau kuv, ces kuv zoo zoo siab kuv sawv los mus tu ib ce mus kawm ntawv. Ces tag kis ntawd kuv mam sawv los txog, ces tsis pom kuv txiv sawv li, kuv thiaj mus tshawb pom cov ntawv kuv txiv sau thiab lub xov tooj hais tag los no. Kuv zoo zoo siab, kuv mam li khiav khiav mus tsa kuv txiv hais tias, Txiv, sawv los xa kuv mus kawm ntawv, lig lig lawm. Kuv mam li tsa tsa, Kuv txiv, sawv los, lig lig lawm, los xa kuv mus kawm ntawv. Thaum no kuv mam xyuas cas kuv txiv lub plawv twb tsis dhia, kuv txiv twb tau tag sim neej mus. Vim hais tias kuv txiv tau tu siab rau kuv thiab kuv txiv los laus, kuv txiv tu tu siab rau kuv, thiab kuv txiv niaj hnub mus khwv txhawm zias rau kuv xwb, kuv txiv yeej tsis yuav ib yam dab tsi rau kuv txiv noj. Kuv txiv suav hnub suav nyoog yuag zuj zus vim kuv txiv txhawm zias cia rau kuv yuav yuav lub xov tooj iPhone rau kuv thiab cia nyiaj rau kuv kom kuv tsis txhob txom nyem, kom kuv zoo li kuv tej phooj tej ywg. Kuv txiv txoj kev tuag vim yog kuv txiv yoo tshaib dhau lawm kuv txiv tuag xwb. Yog li hnub no kuv txiv tuag lawm kuv thiaj li mam paub hais tias kuv txiv yog ib tug txiv zoo, txhawm zias ua txhua tsav txhua yam los pub rau kuv. Niam mus khwv tiv tshav tiv nag, ntuj teb tag hmo los tsis tau pw, es ntuj teb tag hmo los txog mam los pw xwb los kuv tsis pom kuv txiv txoj kev hlub. Yog li hnub no kuv thiaj mam paub hais tias kuv txiv yog ib tug txiv zoo hlub kuv tshaj plaws. Tab sis thaum kuv paub txog kuv txiv twb tau tag sim neej mus lawm thiab. Vim kuv yog ib tug me tub los yog ib leeg tub yeej tsis txawj xav, tsis paub txog txiv txoj kev hlub uas txiv hlub hlub kuv, es kuv txiv txhawm zias ua txhua tsav txhua yam pub rau kuv. Yog li xyoo no thaum kuv txiv tau tag sim neej, ces kuv tseem tau me nyiaj mus kawm ntawv vim muab kuv txiv tej kauv tes kauv taw mus kawm ntawv. Xyoo no kawm xyoo ntawd tag, xyoo thib ob kuv mus kawm ntawv, kuv mam li nco txog kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv txiv thiab kuv niam, xyoo no yog xyoo kuv rov qab pib mus kawm ntawv lawm os, es tsis muaj neb nyob qhov twg, tsis muaj kuv txiv koj nyob qhov twg yuav los khwv nyiaj rau kuv. Es kuv niam thiab kuv txiv, ntawm no yog hnub no yog thawj hnub kuv tuaj mus kawm ntawv, es thov neb foom koob foom hmoov tso koob tso hmoov zoo rau kuv nawb. Vim kuv yog neb ib tug tub tsis txawj xav, thiaj li ua rau kuv txiv tau tag sim neej mus lawm. Yog li kuv thiaj tuaj mus thov koob thov hmoov li no, tab sis thaum twg yog kuv thov koob thov hmoov los ntawm kuv niam thiab kuv txiv ces kuv yeej tau zoo, thiab kuv yeej tau txhua yam raws li kuv lub siab xav. Yog li xyoo no yog xyoo peb yuav xeem ntawv los yog hais tias xyoo kuv xeem ntawv, kuv thiaj tau thov kuv niam thiab kuv txiv hais tias niam thiab txiv, thov neb tso koob tso hmoov rau kuv, hnub no yog hnub kuv mus xeem ntawv. Kuv yog mus kuv xeem ntawv tu siab heev li vim kuv tsis muaj neb, tsis muaj leej twg los txhawb nqa kuv lawm, es tsis quaj los lub kua muag poob os kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv quaj quaj hu hu kuv niam thiab kuv txiv, kuv kuj mus xeem tau ntawv qib siab, kuv kuj xeem tau los ua hauj lwm. Tom qab thaum kuv kawm tiav tag, ces kuv me nyuam ntsuag xwb ces nom tswv thiaj tau pab kuv mus kawm ntxiv. Thaum nom tswv pab kuv, kuv yuav mus xeem los kuv yeej hu kuv niam thiab kuv txiv pab, ces lawv yeej pab kuv, kuv yeej xeem ntawv tau raws li lub siab xav thiab. Yog li kuv zaj me neej neeg kuv muab coj tuaj tham rau saum huab saum cua pub rau peb cov tub ntxhais ib yam li kuv tam sim no los yog tsoom niam tsoom txiv mloog, ces tsuas los xaus li no xwb. Thov foom kom peb sawv daws txhua txhua tus tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab leej twg ho tau los mloog kuv zaj neej neeg no, kom sawv daws tsuas muaj kev sib hlub sib pab kom tsis txhob zoo li kuv, kom nco ntsoov niam txiv lub txiaj ntsig. Txawm hais tias nyob saum neej los yus niam thiab yus txiv yeej hlub hlub yus tsis tag. Txawm lawv yuav mus nyob nruab yeeb lawm los yus ua tsis tau los yog yus ua tsis tau, yus ntshaw dab tsi, yus ntshai dab tsi, qhov yus xav tau los yus hu lawv pab, lawv yeej yuav tsum pab yus txhua lub sij hawm. Yog li peb cov kwv tij neej tsa los yog peb cov tsoom nkauj muam nraug, tam sim no nej leej twg tseem muaj niam muaj txiv nyob rau ntawm nej ib sab los nej ho hlub thiab nej ho nco ntsoov hlub tus nyob ntawm yus ib sab los yog tam sim no tseem nrog yus nyob, kom tsis txhob zoo li kuv lawm. Yog thaum koj nco hlub ces twb tsis muaj lawv nrog yus nyob lawm. Es nco qab ntsoov peb cov nkauj muam nraug nus, nco qab ntsoov hlub nej niam nej txiv nawb mog. Txawm nej niam nej txiv yuav nyob deb nyob ze los hlub, tseem ceeb tshwj xeeb tshaj plaws yuav tsum yog hlub thaum tseem nyob ntawm koj ib sab. Es qhov ntawd thiaj li yog ib qho kev zoo, kom tsis txhob zoo li kuv lawm nawb mog. Tsuas foom koob foom hmoov zoo rau nej cov tab tom los mloog los yog nej leej twg ho tau hnov tau mloog lawm, kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kom khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom nco ntsoov hlub hlub nej niam nej txiv thiab cov nyob ntawm nej ib sab.